Quel défilé, mes amis, quel défilé. Oh, rouge et or. Ils étaient tous là. Oh, magnifique. Je les ai vus, j'y étais. Il y avait là en tête le député Merlefort, qui pinçait de ses pupilles dans la culotte, les fesses effrontées et rebondies des majorettes ensalopées acryliques. Suivait une fanfare de fausses notes, justifiée par la présence du chef Fernand de Culasse, pochetron notoire et adjoint au maire. D'ailleurs, c'est ce qu'on dit, il est souvent pété l'adjoint de Culasse. Vous y étiez? Si vous y étiez, je vous reconnais. Vous, les bizarres en troupeau. Foule vociférante à grand relent de football. C'est vrai que vous êtes bizarre. C'est bizarre. Et à plus je vous regarde, à plus je trouve que je suis bizarre aussi. C'est vrai qu'on est bizarre. Puis ça dérange les autres quand on vit pas comme eux. C'est peut-être pour ça que vous vous êtes dérangé. Parce que je vis pas comme vous. Attention, vous êtes là, dans ma chambre, la chambre d'un auteur, compositeur, interprète, écrivain, poète, comédien, cycliste, philorocanthrope, marginal, sans étiquette. Un mi-chemin entre Paul Léoto, Orson Welles et la Bête des Bauges. Sans oublier l'écharpe d'un Delon, le front de Vanessa Paradis et la queue de Demis Roussos. Merci maman, si avec ça je ne réussis pas, surtout qu'en plus j'ai du talent. Si j'avais pas de talent, je ne serais pas là pour vous le confirmer. Il en faut du talent pour oser dire qu'on en a, alors que tout le monde en est persuadé. J'entends déjà des murmures. Encore un qui se prend pour Dieu. Pas du tout, c'est Dieu qui se prend pour moi et ça m'ennuie profondément. Et si j'avais pas de talent, je sais pas, moi je serais critique culinaire, directeur artistique, ministre. Pourquoi pas les trois? Tiens, devant vous, je téléphone à ma mère. Elle saura vous rassurer. Ma? Non. Allô, maman? Oh, maman. Petite mère, tu vas bien? Ouais, tu vas bien. Oui. Dis-moi, maman. Dis-leur. Bon, il y a longtemps que j'en vends plus, maman. Je vais pas remettre ça. Maman, que fous-je ici? Qui suis-je? Quelqu'un con. Ne quittez pas, nous recherchons notre correspondant. Mais maman, je suis ton fils. Il est né de mine enfant, je vais au bal dans les musettes. Je suis ton fils. Je suis un homme. Un homme. Un vrai. Mais qu'est-ce qu'un homme? D'ailleurs, je me suis toujours demandé pourquoi on disait le dictionnaire Larousse et là, chicoré l'homme. Homme, du latin homo. Être doué d'intelligence et d'un langage articulé, rangé parmi les mammifères de l'ordre des primates et caractérisé par un cerveau volumineux. Sa station d'être en vrac, qu'ils retourneront en poussière. La queue qui rit.
ce gamin de nulle part, je veux guérir. Attends, mais quel drôle de nom, jolie, une maison en couleur. Serait-ce l'amour qui frappe à ma porte? Je n'ose y croire. Je suis comme une nacelle sans ballon, je peux le voir. Attends, mais quel drôle de nom, j'avais pensé une saison tout en fleurs. Oui, je viens d'une étoile perdue au fond d'une autre vie. Et je suis belle, belle sur cette terre éparpillée en un mystère. Je viens d'une étoile enfuie dans la nuit des temps. Je suis belle, belle en petit bout effiloché, tel un polichinelle. Moi j'ai tourné ma vie sous forme d'alambic. Je suis bouilleur qui l'eût cru. Pourtant certains jours ils ont voulu en retour me violer le cœur. Ce sont des indigènes victimes d'une fantaisie très lointaine du soleil et d'une zone érogène en plein chantier interdit jusqu'au petit panier à week-end. Puis il gagne le petit box, le petit box, le petit box, le petit box Perrier limousine dans le box, dans le box, dans le box, dans le box des accusés réception. Est-ce que le chien va coller avec la tapisserie? Bertrand restera-t-elle longtemps en vie âgée? Viendra-t-il le Tarzan de l'immobilier fragile pour qu'encore et toujours la concierge soit dans l'espalier? On voudrait que je sois sain, on voudrait que je sois poli, on voudrait que je sois mesquin. Vous savez ce que je vous dis? J'ai remis une chaîne à mon vélo pour m'aller sur la voie lactée. Je fais plus de théâtre, j'ai plus de rideau. Tout va très bien dans mon grenier. Je veux pas changer mes habitudes. Si j'en ai la certitude, tout va très bien sur mon palier. J'ai mis une chaîne à mon vélo pour m'aller sur la voie lactée. Je fais plus de théâtre, j'ai plus de rideau. Très bien dans mon grenier, tu vas très bien dans mon grenier, tu vas très bien dans mon grenier, tout va très bien dans mon grenier, c'est vrai. Renseignements généraux, ne quittez pas, nous recherchons notre correspondant. Je te lève boucher dans mon grenier. Tu. Non mais je l'ai fait hier. Alors oui. La tuile.
de la drogue dans mon grenier, oui. Attention, pas n'importe quel produit. Ce ne sont pas de ces drogues dures, genre picon-bière ou bourbon à la menthe, certifiées conformes par le gouvernement, à la seule condition de ne pas décolorer les petites montgolfières que vous autorisez à souffler les pingouins uniformisés et rivés au bitume ou au contraire. Les habitudes du contribuable, déjà largement sodomisées par la TVA, taxe qui permet entre autres de Hubert et autres Marie Chantal de la haute pression d'huile, ni les aiguilles sidaïques des ghettographités soigneusement gratifiées d'un journal tel les poivres d'Arbour tragiques en mal de sensation. Non. Dans mon grenier, je soulève une tuile et quand les nuages narcotiques, on peut voir une ligne qui ferme l'horizon. Une ligne bleue, sauvage, limpide. Les sapins sont accros. Ils cherchent la désintox, la cime décimée par un autre avenir qu'un ciel maternité tente d'emmailloter d'une couche d'ozone qui laisse passer les fuites d'un soleil innocent. Moi, je suis franc garçon. Dans ma vie, il y a 3 loges. L'amour avec ma belle, l'humour avec des proches, et pour ce qui est de la top, j'ai la ligne bleue des Vosges. Et des verglas, ça va être signalé. Là où vient sécher l'horizon, sniff du bout des yeux. Je me fais une ligne bleue, sniff du bout des yeux. Juste une ligne bleue. J'aime frotter mes boots et mes jeans aux Champs-Élysées. Puis jeter un regard phallique sur Clitobalé, Clitobalé. Elles font sur la terre, pas dans les narines. Poudre de verre au petit
les faux. D'abord, il ne fallait pas voiler la femme, pas on se les faux. Toi, moi, on se les faux. Et j'entends ton parfum qui cogne dans ma tête. Ton parfum qui cogne. Tu es quelque part. Je sais. Je t'entends respirer. Sherazade. Sherazade, montre-toi. Chaque fois c'est pareil. C'est con. Je t'aime, Sherazade. Viens me chasser la peine. Oh la femme, oh la femme, la femme. La divine machination. Considérant que dans nos contrées civilisées, la roue de bicyclette est plus souvent voilée que la femme, et que l'homme descend plus souvent du train que du singe, je puis vous assurer qu'il est plus aisé de rencontrer une femme dans la rue plutôt qu'un dromadaire, étant donné que ce dernier n'a qu'une bosse. J'entends déjà les machos prouter de plaisir. Ô Sainte Vierge, compagne de cavale, viens caler dans notre cuistre de nos chaleurs Arizona. Ô Sainte Vierge, priez pour nous, pauvres baiseurs. Nous les machos, les pornographes, les obsédés du clitoris. De Clermont-Ferrand à Volvic, ainsi piaillait Sarah Pouchtra, violée de nuit par un poignard. Mais tout ça, c'est de la faute à Nietzsche. Tous des Nietzscheens. Et d'abord, qu'est-ce qu'une femme? Femme. Ah ben voilà, justement. Femme, du latin féminin. Être humain du sexe féminin, merci. On sait bien que c'était pas un train de marchandises. Adulte du sexe féminin. Autre définition, épouse. Bonne femme. Voire bonhomme.
C'est écrit. Vulgue. Avec un point. Vulgue. Femme de ménage. Pourquoi pas femme de ménage? Apparemment, il n'est pas question d'intelligence et de cerveau volumineux. Le point d'exclamation en fin de phrase. La femme, c'est la gousse d'ail dans la cocoyote, la glace dans les profiteroles. Alors, combien pour putain, le billet à soupe, le chocolat, soit c'est un bouillant sur les choux, sinon c'est la merde. Hein. Non, si j'étais académicien. Ah non, surtout pas ça, il paraît qu'ils sont tous impuissants, c'est peut-être pour ça qu'ils écrivent tant de conneries. Il y en a eu des femmes célèbres. Souvenez-vous. Et il sentait bon le croissant chaud, mon dictionnaire, chantait Edith Piaf, avant d'être emporté par le fioul. Ça c'était une femme, ça c'était une femme. Langage articulé divin de fellation contrôle. Rangé parmi les mammifères les courses à les épaules, et caractérisé par un cerveau très lumineux en période de fête. Sa station verticale pour le shopping et thermale pour les varices, horizontale après la douche. Et à genoux, c'est l'œuvre de ces mains préhensiles qui ont la possibilité de saisir la queue de l'homme, qui, elle n'est pas préhensile comme celle du singe. Position phallocrate qui peut devenir scabreuse si l'homme oublie de fermer la porte. Et là, c'est un exemple qui me vient de Frédéric Potcher du tribunal de Saint-Dié. Flashback. Monsieur le Président, Mesdames et Messieurs les membres du jury, je jure de dire la vérité, toute la vérité. Je suis un guignol, un cul, un mec très drôle. Un beau matin, ensorcelé, j'ai caressé les cheveux de la femme, la gardienne de prison. Un matou-maton, pas très doux, très con. Je jure de dire la vérité, rien que la vérité. Elle invoqua l'indécence jusqu'à secouer les membres du jury. Elle accusait son âge, et moi une certaine fatigue après méditer les faits sous sein privé. Puis très vite, son plaidoyer m'envoyait me traduire en érectionnel. Accusé, à genoux. Elle tenait bon la parole, Monsieur le Président. Mesdames et Messieurs les membres du jury, c'est au moment où j'allais signer ma décharge qu'une porte mal fermée, le juge Abong laissait rentrer le témoin. Un gardien de prison. Pas très doux. Très con. Un aéroplane pour faire la Manche, bien avant les couloirs du métro. Mesdames et Messieurs, Mesdemoiselles, puis les autres, dans la série Les avions se crachent pour mourir, je vais refaire devant vous les gestes du célèbre avionneur. Pour faire un avion, que faut-il? Tout d'abord, un moteur. Pour faire un avion, qu'est-ce qu'il faut encore? Des ailes. Les voici. Et encore des hélices. Bravo, monsieur. Les hélices. Stadien l'a dit, t'es pas trop des fois.
Blériot, sois pas idiot surtout. Passe pas le mur du son, il s'enflamme. Regarde, tu vas griffer une étoile. Ma pomme toujours, ça vient la nuit. Déjà haut, c'est déjà haut. Il ricane. La folie veut pas qu'il tombe en panne. Il est bien trop fier. Le bébé dit, ah oui, t'es déjà haut, tu sais. Descends, je te dis, descends. Descends. Je te dis, descends. Arrête les conneries, Blériot. Arrête. Oh non. Toujours ce sacré film, ce landau avec des ailes. Dis-moi, Blériot, sois pas salaud surtout. Passe pas le mur du sang. Passe pas le mur du sang. Passe pas le mur du sang. Avion en carton. Attention, Blériot, sois pas idiot. Avion au carton, elle qui glisse le long des hélices. Pas vraiment un délice. Passe pas le mur du sang, il s'enflamme. Les fois fâchés que les oiseaux lui parlent, m'excitera toujours, ça tient la vie. T'es pas trop haut des fois. Mais t'es con, Blériot, toi. Regarde la merde, une nouvelle maintenant, regarde maintenant. Toi, tu t'amuses à faucher les marguerites et tu crois que ça. Non, ah non, maintenant ils sont au loin. Et puis ils n'ont même pas pris le bon chemin pour prendre les étoiles, pour les voir, pour les prendre en photo. Ils ne savent même pas prendre les photos des étoiles. D'abord, il n'y a que moi qui sais. Blériot, t'es un con. Si, c'est vrai. Je te dis que t'es un con, tu m'as trahi. Maintenant, il le passe, le mur du son. Boum, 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 boum. Ça sert absolument à rien. Puis rien ne sert à rien de toute façon. Alors c'est pas la peine de s'éclater comme un imbécile. Ça l'égoïsme, Blériot. Égoïsme. Mes bébés en landau. T'as de la veine que j'aime bien les bébés. T'as de la veine que j'aime bien les bébés. Blériot. N'était pas trop des fois. Blériot, sois pas idiot. Blériot, bébé en landau. T'es déjà haut, sois pas idiot. Travailler dans d'autres branches. Le temps passa. Et être pointait au chômage pour se faire un peu de blé, d'autres préféraient les chiffonniers des maïs. Rien ne va plus dans la belle forêt de France. Où est passé le temps quand, pendant la dernière guerre, ils étaient tous frênes devant l'ennemi, tandis que des églantiers passaient au-dessus de leur tête? Eh oui, tout est bien compliqué dans cette belle forêt de France. Les hêtres reprochent aux érables d'être venus manger leur pain. Mais elles sont les conifères et qu'elles passent bien ce qu'elles veulent, c'est peut-être pour ça que l'épine dorsale. Puis des fois l'épinède, c'est vrai quoi. Aussi devant ce conflit permanent, beaucoup de hêtres, d'érables et d'autres se droguent. Et c'est ainsi que l'on trouve les arbres à cam en tête de tous les soldats.
Ah, si seulement la belle forêt de France retrouvait tous ses charmes. Les hêtres, les érables, les iférables redeviendraient tous frênes. On ouvrirait la cajou aux oiseaux et personne ne serait plus jamais saoul. Mais sera-ce possible tant qu'il y aura des ormes? Afin d'éviter que vous vous paumiez, j'eût souhaité que vous la lisiez avant. Hélas, j'ai perdu toutes mes feuilles, l'automne, que voulez-vous, la saison des poètes et poètes. Chanson hymnique. Ce n'est qu'un arrosoir, mes frères, ce n'est qu'un arrosoir. Nous nous recèverons, mes frères, nous recèverons. 3, 4, ce n'est qu'un arrosoir, mes frères, ce n'est qu'un arrosoir. Nous nous recèverons, mes frères, nous recèverons. Merci. Je n'ai plus rien à lire, je m'attache aux images pour rien. C'est bien dommage, j'ai parcouru son corps sans violer le décor. J'ai posé des pétales, elle posait des migares. Reste toujours un petit air en moi qui fait que je ne sais plus ce que je pense, ce que je fais, ce que je dis. Pour rien. Suffit de rien pour déployer des ailes, pour marcher les étoiles. Suffit de rien. La cheminée s'éteint encore, la charrue ne s'essouffle plus. Tu ressembles à ces chercheurs d'or qui auraient un secret de plus. La bougie secret de légende que l'on déguste comme un festin qui n'est pas avant, mais qui se donne comme un matin. Et puis tranquille, on peut partir. Torcher le
voilà, c'est le 16e du nom, voilà. Pourquoi nous, on ne s'ennuie jamais et on se démerde pour ne pas s'ennuyer. Ça nous emmerde, nous, les gens qui s'ennuient, et ça nous ennuie profondément, les gens qui s'emmerdent. J'ai un copain qui se démerde à ne pas s'ennuyer, c'est le cas de le dire, il s'appelle Léon. Non, pas le petit camion. Les gens entendent, il y a Léon et un beau camion, il s'en va à Lyon. Non, c'est pas l'histoire là. Il s'appelle Léon, il n'a pas de petit camion, mais il a un magnéto-cassette, il a un micro, et voilà ce qu'il fait. Écoutez, plutôt. Samedi 5 novembre, 22h27. Samedi 22h30, le 5 novembre 1988. 22h35, toujours le samedi. Je vais essayer. Bouchoyard, 3 avril 1990. Ne quittez pas, nous recherchons votre correspondance. On applaudit Léon. C'est très facile, ça coûte pas cher, je vous donne son adresse. C'est un club, il existe. Vous pouvez le faire, ça vous démerdera de ne pas vous ennuyer. Ou alors il faudrait suspendre le temps qui passe. Pourquoi? Ah, pour l'empêcher de passer. C'est vrai qu'il passe trop vite, le temps qui passe. Alors si on l'arrête, il ne passe plus, il trépasse. Il repasse. Non, il ne peut pas passer ce qui n'est pas passé. Le café, le temps de passer du café. C'est qu'il en faut du temps pour passer du café. Quoique pour gagner du temps, il faut toujours passer au café, se prendre un café. Pendant ce temps-là, qui n'est pas le même que celui cité précédemment plus haut, le temps passe, on est pressé, on finit par mettre la glace dans le café, des têtes qu'on va le temps passer, du temps passer le café, qui nous faisait perdre du temps, puis ma mère m'avait dit, si le temps passe en vite, passer, on est forcément en retard. J'étais en retard. Ah, pour passer en vitesse, je suis passé en vitesse. Devant le petit barbecue des pingouins migrateurs. Alors, les tout même que tout à l'heure, un migrateur, ceux-là, pingouins migrateurs qui hantent les chemins bitumés des honnêtes citoyens à qui l'on a honteusement vendu des véhicules qui vont plus vite que la loi. Ils ont pris le temps de suspendre mon permis. Et ils ont suspendu si haut que ça faisait comme quand c'était petit. Vous savez, dans les manèges, le pompon, c'est qu'on attrape pour avoir les tours gratuits. C'était quand j'étais gosse. Aussi, pour moi, désormais, il n'est plus question de suspendre le temps qui passe. Déjà, j'ai pas le temps, puis quand on n'a pas le temps, on est pressé. Résultat, on se fait arrêter, ou alors on perd son temps. Ou alors, il faudrait prendre celui des autres, passer en même temps que lui, mais bon, comment passer en même temps que lui quand on ne le voit pas passer? C'est vrai, à force de perdre du temps, c'est toujours ça qu'on gagne pas. Vous direz ainsi dans la vie, quand on perd tout le temps, on gagne de moins en moins de temps, au bout d'un certain temps, on n'a plus du tout le temps. Ou alors, on s'arrête à temps. Parce qu'avec cette connerie, on a assez perdu de temps, vous trouvez pas? Voilà, c'était juste pour se passer le temps. Tiens, attrape, te laisse pas surprendre. La bazooka, les lauriers sont coupés. À l'infinito, à la coda, votre falaise à la clé. Jimmy France, Amadeus, moi j'ai tout mélangé. J'ai compris le système, c'est comme quand on aime le blues. Entre le spleen et les oiseaux,
Wap Schubert. Je suis né en classe touriste, tout nu au milieu d'un prise. C'était le ventre de ma maman. Il y faisait chaud, il faisait moi, presque comme dans une boîte. J'étais tout petit, c'était grand. Un beau jour j'ai pris le risque de filer un coup de ménisque pour lui dire qu'il était temps. Alors j'ai sorti ma petite tête comme un singe qui aurait l'air bête le dimanche au zoo. J'ai grandi dans un poème entre deux verres de Verlaine et 3 cuillères d'huile de foie avec du tape plein le cul. Je me demandais pourquoi toute nue tu n'étais pas faite comme moi. Plus tard je t'ai sorti ma quéquette, j'ai cru que tu trouverais ça chouette, que tu la prendrais dans tes doigts. T'as seulement baissé la tête pour m'offrir les cacahuètes, comme le dimanche au zoo. Dans les pissoirs du lycée, nos deux noms se sont gravés. Promis qu'on s'aimera tout le temps, mais un soir au coin d'une rue, je t'ai mis la main au cul. Tu t'es sauvé en pleurant. Je croyais que l'amour et le sport, ça se faisait dans le même décor. Désolé, j'ai 14 ans. J'ai retrouvé ton adresse. Veux-tu me faire un enfant? Le velours de nos caresses comme un soleil qui nous blesse, vient nous brûler jusqu'au sang. Et tu deviens animal, je deviens végétal, et tu m'en rappelles tant. Et puis l'on s'en va en l'air, comme les singes s'en vont en l'air. Le dimanche au zoo. Et puis tu deviens bancal, on glisse sur une peau de banane. Y a quelque chose qui fout le camp. Alors on fiche tout par terre. La seule chose qui reste à faire, emmener le gosse au zoo. Reviens au cheval et ménage, à regarder baiser les singes, à regarder baiser les singes, le dimanche au zoo. C'est vrai que nous on est passé à tous les niveaux, c'est pour ça que la planète tourne toujours. Ouais. Alors j'ai voulu un train qui tourne en rond, puis d'abord il marche en plus de ça parce qu'on a mis le courant dans le truc. Heureusement que c'est pas moi qui ai inventé le courant électrique. Les gens Même il a bu. Tu vas il a inventé quoi? Même mon train. Regarde. On marche arrière, on marche avant, on marche arrière aussi dans le domaine du bateau.
des ratés ce soir, ça ne m'étonnerait pas. C'est peut-être le courant alternatif de loin. En plus, je peux faire le bruit des wagons sur les rails. Vous savez, c'est les rails, le mouvement de rail qu'il y a sous les rails. C'est mieux que vous êtes en train de faire les ordres, oui, à côté de moi. Les Impeccable. bogies. Chaque soir, je souffle les bogies. Ça marche à tous les coups. Donc je fais le bruit avec ma machine du bogie. Vous voyez comment on peut s'amuser, hein? Voilà, par exemple. Là, ça va donner les bogies du train. Mais alors surtout ne vendez pas la mèche, je vous le donne en 1000, et voici. Parce que le gauche, ça c'est plusieurs. Mon avis. Dans toutes nos têtes, il y a quelque part des tacos et des locaux qui passent. Dans les vapeurs, la belle jumelle, dans les virages, la belle ou belle voix dormante d'un wagon de lit. Le temps qui passe et qui s'enfuit. L'exactitude d'un jambon beurre au dragon au restaurant. Dieu que ça sent la ferraille. Le passé passe et puis déraille. Tous nos tacos, nos locaux. Les tacos, les locaux. Les tacos, les locaux. La parole à bientôt. Les rails du bout du monde. Chez moi j'épingle les nourrices, les beaux effets, les roues matrices, nos égaux, nos photos, les tacos, les locaux, tout, les tacos, les locaux, on va aller à bientôt, les rails du bout du monde, tout, les cargos, les
femmes aux cuisines, où je rêvais de Chine, vieillissaient en repas. Les hommes au fromage s'enveloppaient de tabac, flamantaise et sage, et ne me savaient pas. Moi qui toute les nuits, agenouillé pour rien, apaiser mon chagrin. Au pied de trop grands lits, je me prends un train que je n'ai jamais pris. Mon enfance passa, de servante en servante, je m'étonnais déjà qu'elle ne fusse point plante. Je m'étonnais encore de ces ronds de famille, planant de mort en mort, que le deuil a mis. Je m'étonnais surtout d'être de ce troupeau qui m'apprenait à pleurer, que je connaissais trop. J'avais l'œil du berger et le cœur de l'agneau. Mon enfance éclata, ce fut l'adolescence, le mur du silence. Un matin se brisa, ce fut la première fleur et la première fille, la première gentille et la première pas. Je volais, je jure que je volais. Mon cœur ouvrait les bras, je n'étais plus barbare. Mais la guerre arriva, et nous voilà ce soir. Qu'il boit, tellement qu'il a bu, rien ne se dit toi menu qui n'en peut plus, lui qui est complètement cuit, qui se prend pour le roi, qui se saoule toutes les nuits avec du mauvais vin, qu'on retrouve le matin dans l'église, qui roupirait comme une saillie, blanc comme un cierge de Pâques, et puis qui balbutie, et qu'un œil qui divague. Vous dire, monsieur, que chez ces gens-là, on ne pense pas, monsieur, non, on ne pense pas. On prie. Puis il y a l'autre, carotte dans les cheveux, qui n'a jamais eu un peigne, qui est méchant comme une peigne, qui donnerait sa chemise à des pauvres gens heureux, qui est marié à Denise, une fille de la ville vint d'une autre ville, et que c'est pas fini, qui fait ses petites affaires, avec son petit chapeau, avec son petit manteau, avec sa petite auto, qui aimerait bien parler, mais qui n'a pas l'air du tout. Faut pas jouer les riches quand on n'a pas de sous. Faut vous dire, monsieur, que chez ces gens-là, on ne vit pas. Non, on ne vit pas. On triche.
y a les autres, la mer qui ne dit rien, où il y a n'importe quoi. Et de soir au matin, sous sa belle gueule d'apôtre, et dans son cadre en bois, il y a la moustache du père qui est mort d'une glissade et qui regarde son troupeau bouffer la soupe froide. T'as plus d'écran. T'as plus d'écran. Puis la toute vieille, qu'on finit pas de vibrer, et qu'on attend qu'elle crève, vu que c'était qu'un oseille, et qu'on n'écoute même pas ce que ces pauvres me racontent. Faut vous dire, monsieur, que chez ces gens-là, on ne cause pas, monsieur, non. On ne cause pas. On compte. Et puis, il y a Frida qui est belle comme un soleil et qui m'aime pareil que moi j'aime Frida, même quand je dis souvent qu'on aura une maison avec des tas de fenêtres, avec presque pas de mur et qui fera bon dedans, qui fera bon hier, et que si c'est pas sûr, c'est quand même peut-être parce que les autres veulent pas, hein, parce que les autres veulent pas. Les autres ils disent comme ça qu'elle est trop belle pour moi, je suis juste bon à égorger les chats, mais j'ai jamais tué de chat. Ou alors, il y a longtemps, ou bien j'ai oublié, où ils sentaient pas bon. Enfin, ils veulent pas. Parfois, quand on se voit, semblant que c'est pas exprès, avec ses yeux mouillants, elle dit qu'elle partira, elle dit qu'elle me suivra. Alors pour un instant seulement, alors moi je la crois, monsieur, je la crois, pour un instant seulement, parce que chez ces gens-là, monsieur, on ne s'en va pas, on ne s'en va pas. Mais il est tard, monsieur. Il faut que je rentre chez moi. Que faire d'autre que d'être soi? D'après vous, peut-on vraiment juger les autres quand être soi, c'est être l'autre de quelqu'un, et ce quelqu'un, c'est quelqu'un d'autre qui a son soi? D'après vous, avoir son soi, c'est être soi pour quelqu'un d'autre, car sans les autres, serions-nous soi? D'après vous, peut-on être autrement que les autres, si les autres ne sont pas soi? Oh, si les autres ne sont pas soi, c'est qu'ils ont trop besoin des autres. Ça va de soi. Ça peut paraître con, mais qui n'a jamais paru con une fois dans sa vie? La preuve. Le comble pour un con, c'est quand il trouve plus con que lui. Mais comme il en est incapable tant qu'il est con, il reste con parmi les cons sans que ce dernier ne s'en aperçoive, entendu qu'ils sont dans le même cas que lui. Méfiez-vous, ça peut vous arriver, même si vous êtes persuadé du contraire. Il faudrait être trop con pour aller jusque-là, à moins qu'un autre con vous le dise. Mais voilà, comment être sûr que ce dernier est un véritable con? Alors que si c'est vous qui le dites, ça peut vous paraître moins con. On le veuille ou non, dans tous les cas, il y a incompatibilité. Qu'on se le dise. Par ailleurs, très grand soleil sur la majeure partie de la Franche-Comté. Je téléphone pour me rassurer. Allô Météo France, est-ce que demain sur l'autoroute il y aura tout Météo France? Oui. Ne quittez pas, nous recherchons votre correspondance.
renseignements généreux, les accéder sur le Ah non, mais c'est simplement la météo moi, que je voulais. Hein. Je ne demandais pas tant. On demande autre chose, on n'a jamais, mais maintenant, comme une petite chose, là, on a tout, quoi. Écoutez, madame, écoutez-moi, mademoiselle Claudette, je vous en prie, répondez-moi, madame. Je voulais savoir simplement le temps qu'il fera de cette chose. C'est pas possible! Répondez-moi! Je craque! Il n'y a plus personne pour m'écouter! Je me sens comme un malaise. Si j'avais été sûr de mourir sans avoir vécu, ça m'aurait rien fait de vivre. Riez! Bon, s'il n'y a personne pour m'écouter, c'est quelqu'un qui ne veut pas m'entendre. Et puis merde, je leur dirai à tous ces quelqu'un qui sont personne pour m'entendre. Je leur dirai... Allez chier! Allez chier, mais restez vous-même. Que les lâches restent lâches, que les violents soient violentes, que les tendres gardent leur tendresse, que les faibles leur gardent leur faiblesse. La vie n'appartient qu'à toi-même et personne d'autre que toi n'a le droit de la prendre. Je leur dirai, allez chier, n'emmerdez plus le monde avec les faux problèmes, les faux débats. Je leur dirai, allez chier sur le fumier que vous avez récolté, mais ne demandez pas aux autres de prendre la fourche pour le livrer ailleurs. Je leur dirai, allez chier, ou alors dévoilez vos secrets. Et si vous en avez honte, inventez-nous d'autres mensonges, afin que l'on puisse croire en autre chose que ce que l'on sait déjà. Sinon, à quoi bon savoir, à quoi bon apprendre, à quoi bon refaire ce qu'il faut oublier? Je leur dirai, allez chier, moi, comme les autres, avec notre plus, avec notre moins, avec la hantise d'exister, mêlée au bonheur de vivre. Le bonheur n'est-il pas le sommeil du diable? Je leur dirai, allez chier, mais surtout laissez l'endroit aussi propre que vous l'avez trouvé en arrivant. Et personne ne vous croira quand vous direz qu'il était déjà dégueulasse. Le respect n'appartient qu'à ceux qui savent s'en servir. Je leur dirai, allez chier, mais plus loin, ça pue, ça sent pas beau. Et je veux rester moi-même, et être soi-même. N'est-ce pas la meilleure façon de respecter la terre? La terre qui tente de soigner son cancer depuis l'éternité. L'homme, le prédateur, l'univers. L'homme, être doué d'intelligence et d'un langage articulé, rangé parmi les mammifères de l'ordre des primates, et caractérisé par un cerveau volumineux, sa station verticale et ses mains préhensibles. Mes bons amis, allons chier tranquille, le mystère reste entier. Et qui saura un jour pourquoi, quand et comment il aura tiré la chasse? Bonsoir. Dieu qui vise en moi. Oui, c'est toi, vise en moi. Il n'y a pas le verbe viser. Oui, bon. Hein? Je ne peux pas me viser de toute façon, je suis sensible. Par contre, elle est partie. Si, la voilà. Vous connaissiez le Descamps chanteur, Christian Descamps poète, Christian Descamps écrivain, comédien. Mais connaissiez-vous le Descamps gourou? Nous allons fêter ce soir, nous allons vénérer cet animal extraordinaire qu'est le ver solitaire. Si ce soir vous vous êtes réunis pour les célébrer, ces vers solitaires, sachez que j'adore cet animal. Les vers solitaires, sachez que c'est le seul animal sur terre qui sait se sortir de la merde tout seul. Tout le monde le sait. Pour célébrer ce vers solitaire, je vais lancer un tempo de chambre incantatoire et ensuite je passerai parmi vous pour vous donner le corps du vers. Tout d'abord, nous allons taper dans nos petites minottes avec un tempo que je vais vous concocter.
bien parti. Avant de s'écouter, c'est une petite chanson qui nous concerne tous, mais absolument tous. Ça va du PDG à la putain en passant par la Lorraine avec mes sabots. C'est tout simplement ceci. Elle sera ton sein. Prends du bon côté de la mort. Faut pas
chercher les jours de chance. Le rêve n'est pas une exigence. Pour que la vie ait du ressort, faut prendre du bon côté là. La vie c'est la vie, oh putain de sang, c'est une maladie qu'on attrape comme ça juste avant sa mort. Y'a pas de pêcheurs ici? Ça fait rire les pêcheurs ça, qu'on attrape comme ça juste avant sa mort. Enfin bon, chaque fois je me passe ticoter, c'est con. Enfin. On prend la mort du bon côté. Pensez à ceux qui vont pleurer, ceux qui applaudissent quand on sort. Faut prendre du bon côté la mort. Faut prendre la mort du bon côté. On peut toujours le vérifier. Là où dans la vie on a tort, on a raison quand on est mort. La vie c'est la vie, oh putain de sang, c'est une maladie qu'on attrape comme ça juste avant sa mort. On a mort du bon côté, ça va vivre des années. Oubliez quel sera ton sort. Faut prendre du bon côté la mort. In New Orleans, they call the rising sun. Now tonight something, never reaching the end. Letters are missing, never mean